Hey, sister okanye mamzo. Uzokuthatha ibhanti eli ibhanti lesinqa. Ujonga uba akho mngxunya ugqojozwe omtsha na. Ukujonga uba akho mngxunya ugqojozweyo ngoba kaloku ibhanti liyabonakala xa umuntu ebemkhulu nakangoku esehla esixweni. Nditsho kwaba ke baneetishala abanye baziititshala abanye ziiprincipal. Kunzima ngoku akulaleki amadodeni. Hayi, ezazi uba yayenzeni. Hayi, abanye bangena kwezi shops my friend. My friend kandincede mani ndigqobhoze lapha. So le bhluke lena yabambeka kakuhle apha enqeni uyaxoka. Babhetyile. Heyi, abazongabhetyi mani. Wenza icinga le nto bakhe. Yemali kudala abakrukru abantwana bezikolo. Hayi, sawuyeka uyithetha. Wena ntsika mhla kuphele uSeptemba. Hayi ke kuthiwa hayi izawudlula nale. Batsho hayi izawudlula nale. Heyi, lumka izawudlula ngawe. Ayikho indlela. Yho! Oh.